Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ Цӕгат Ирыстон у цӕттӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта Уӕрӕсейы вице-премьер Виталий Муткоимӕ видеоконференцийы бастдзинады фӕрцы. Конференцийы ма архайдтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Радон фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттӕй бӕрнон кусджытӕ разыйӕ баззадысты. Виталий Муткойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы социалон объекттӕм, цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕй хызт уой. Муниципалон скондты цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕткмӕ гӕсгӕ паспорттӕ исыны уавӕр иннӕ регионты Цӕгат Ирыстоны хуызӕн хорз нӕу. Ис дзы райхалинаг фарстатӕ, бафиппайдта Виталий Мутко. Уазӕлттӕ цӕмӕй адӕмы ма бахъыгдарой, уый тыххӕй рахай кодтой 405 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы хцайы фӕрӕзтӕй фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ ӕрмӕст ног хъармгӕнӕнтӕ не сцӕттӕ кодтой, фӕлӕ дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ дӕр.